valmistamise protsess ? Protsess on äärmiselt lihtne. Esiteks sai grilli pealt läbi. Läheb sinna vahele veel ketchupit, sinepit, naturaalne juust, salat, värske salat. Ja siis paneme sinna vahele tomativiilu, liha, kvaliteetne, 100%-line veise liha ja teine sai peale ja ongi mõnus burger valmis. Ka üleüldiselt on kooslus väga hea. Liha. Ja kuidas täna on liha? Täpselt parajalt praetud. Üllatunud ka, kui saite teada, et McDonald's on selle asja. Ja tõesti on üllatanud. Arvasime, et see on täiesti uus restoran mingit. Mitte aga pole arvanud, et see on McDonald's.